Ecche tomar dukkan degine degi mui gorot buji thei no pallung. Pranjal Jummo torobottun, ar Mizoram torobottun, Bharat Tulia torobottun, mui tomar sidu at jure hojoli gorongor, egottor onei oi ei lorai. Juju, idu ami Parbotto Chottogramor je Jummo bhei bonun agi, sidu je Parbotto Chottogramot ama Jummo Adibasi bhei bonune je boisommo birodhi andolon gorodon, siyot jiune shohid oyon, tarar proti ami somobedona, somobeti ebong se shohidunor proti ami salute janer ebong ecche je sidu humanity-r obab oye, se humanity jate purno oi para, jate bastobayon oi para, amar je Jummo unor odhikar siyani jate bastobayon oi para, ecche ami idu France-ot ekjoda oyei. Aja gorong bobissodot nidikken gurinei ami ekjoda onei oi tomare ittun bol dibong, ejal dibong. Tumi sidu no doreyo, ujei jo, joto dhoronor onnai, obichar, boisommo age sorkar ebong je sasokgunor, sasok gostir, ami siyanittei idu ami fight guribong, pittimit bek Jummo-une fight guribak. Ma bhei bap bon lok, tumi bekkune gom theyo, suge mongole theyo, ar ami justice seri do, bekkunore juju. Juju bekkunore. Ecche ami egottor oye iyot Bangladesh Embassy hure ami protest gora ecche. Bangladeshot je ghotona oye, haba habi maramari, iye hoide Bangalune je Changmagunore ba Jummogunore majjon, se karone ami idu protest gurilli. Te ami idu France-ot do gurir, te dejodo hi hoide aja gorong hi hoide bekku ama Changma, iye, Jummo-une, intellectual-une tara hi hoide age ebak. Te ama jadotte bilinei jagatte, jadotte hi hoide larai tara guribakki. Dega jaide ami sadharonoto common manuchchune jiun nahi gorib manuj hi hoide tara age ejon ei sob ei dokke ghotona ole male. Ar jiun nahi dangor dangor manuj hi hoide la lega pora paron sikkitto, tara hi hoi, tara init mane juro guri tan. To tarare mui appeal gurim je tarayo uje edak, jadotte bilinei tara hiju ham guri jedak. Karon amattun je capacity ni nei, tara se capacity ni age, tara se joggota ni age, amar je joggota ni nei. To senotte tara age ene judi tara hono hissu guri paron ama jadotte, ar judi tara edok guri se tele ama jatto huttur je jebo, huttur solibo, hi hoide amar siyan onischit. Te ama party-uno bepare hiju hoda, party-une. Accha. Suno jai de dejot hi hoide balukko party. Iben hoborot newsot pora ami idu puri de hi tara tara hi hoide maramari goron. Uju guri hodo gele. To ami sei de tara egottor gurinei, ekjota guri ham gurinei, dejottei, jadottei maramari no gurinei. Ami hoibo para manuj agi. Hoikko guri manuchchuno judi ami maramari guri thei, te amar jadotte honna ham guribo? Jatto honna sebo? Amar jaga hana honna rokka guribo? Ei Parisot, Paris sohorot amar dej chulle murile sadigangot je amar Jummo unor je ottachar, senor rag deginei ecche ami protest ekkan banelong, ayojon gocche. Ami se protest-anor maddhome goda Jummo bheiunore message dibar sette, jahate tara ekota odok, ami tara loge agi. Ecche tumi degor, goda Bangladeshot noi, ecche Changma Bangladeshot huti onei oi. Hena hoide goda bichot Changma jidu jidu agi, bekkune pire peye, gai tomar pire noi iben, iben ole bek jattor pire. Sitte bap bhei ma bon lok, jidu tumi tomar hottogan bujir, tumi monobol no hariyo, ami bekkunor torobottun onei oi, France torobottun, Jummo-uno torobottun onei oi, ami party-re hujuli gurir, jahate tara ekota onei ei jinissan aro samnedi ei juddot ami ei odhikarani adai guribatte ekota odong. Ami tar toma loge agi, ecche ami Parisot edok hosto ona poreyo, hintu ama hostoan tulonai toma hostoan bej. Tumi ei osubidettun Tomare sombol dibatte ami amar ekdinne tomar muri jeye manuchchunotte ami utsorgo gurilong. Ecche enokke debar jorodo ami joro bijeniyo, ami joro no biji senokke ei mone gurir. Sitte bap-bei ma-bon lok, amar party-gun, bej guri mui hojoli gurim party-gunore. Ei serjon, serbo je party age, ancholik party agon, se serjon manujottei ami bohut hottot agi. Se sittei ei pach serjon manuchchune judi egottor onde oi, ami bohut age bari paribong. Ami egota onei judi ekkan lorai guri de oi, ami bohut advance oi paribong, ami jidi paribong. Tumi babu dagi de hombe mui, ama party-gunore eto hiju degana poreyo, tomar samne eto hiju degana poreyo, tumi hittei eto satro andolonot satrone tomare hojoli gollak, satro jonotai tomare hojoli gollak, tumi ebor song tara eto hojoli gorana poreyo, tumi egottor oi no paror. Ecche judi je pogun muri jeyondoi, sejjon pajjon hatte muri jeyon, se jattotte, ta tumi bonduk duri agode, tumi je iye party oi agode, tumi degine no degor, sinokken guri se ago. Te sitte bap-bei ma-bon lok, je muri jeye pogun, iye, je pogun muri jeyon, sigun judi tomar bei odak, puo odak, tomar hinokke lagilun. Manjor puo babinei tumi nijor satto lai, iye, tomar iyegani duri no, khomota duri no rageyo, party gorode, jador lai, dejor lai, sittei tumi goda goda je bichot India do, prottek jagat Changma jidu jidu agon, tara tomare monobol dibatte, tomare bol dibatte, ecche Mizoramot, Tripurat, Dillit, onek kichu jagat protest gorlak, ebong ki Canadat, Americat, Japan, Korea, jara jara jidu jidu Changma Jummo jat agon, tara bekkunor tomar ek loge obatte, tomar loge pire pudinei ami je protest gorlung. Ar se protest-or maddhome manuchchune party idu hujuli gocchonde egottor obatte. Ar judi egottor no onde oi, ami dekke Mizoramor ei nang hoide protest gotte somoy tara slogan don, ebong ki niyom ekkan palon gocchon. Judi party manuchchune judi egottor oi no paronde oi, Mizoramot bugot district council-ot tarare jaga di no obo guri, iben tara bohut ekkan bor message don. Sitte amiyo ei France-ottun, France-or somaj, Jummo somaj je age, se somajor torobottun ami toma sidu binito bhabe hojoli gurir, hojpana degenei, somman dinei hojoli gurir. Ei Jummo jat rokka guribatte tumi serbo dol egotor obatte ami binito bhabe hojoli gurir. Mui personally mui ole India-ttun, Mizoramottun, bortoman France-ot tang. Ecche tomar dukkan degine degi mui gorot buji thei no parlung. Haje ei protest-ot amattun songramot lama puribo. Ekkan dej pebatte sele, ekkan bhumi rokka guribatte sele, nijor odhikar rokka guribatte sele, amar egota puribo, egotte hojeni ja puribo. Sitte bap-bei ma-bon lok, party leader jara agon, tara egottor obatte mo torobottun, ebong ki France-or torobottun, France-or Jummo torobottun, ar Mizoramor torobottun, Bharat Tulle torobottun, mui toma sidu at jure hojoli gorongor, egottor onei oi ei lorayan ami ujeni je pari para, plus aro jahate bobissot enokken songot no gode para, sinokken problem amar Changma jatto ebong Jummo jatto sinokken no oi para. Ei hodagan mui toma sidu lungi dibatte, mui binito bhabe, ei jibe nahi cameraman age, tare mui birat hojpana dinedi mo hodan ibet thum gurilung. Bekkun gom thakko. Ujo. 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 Ujo, ujo. Ek hodai ek ro. Egottor, egottor. Ek hodai ek ro. Egottor, egottor. Baba hoda, mama hoda. Egottor, egottor.